Przenosimy się dzisiaj do dwóch bardzo atrakcyjnych miejsc, zlokalizowanych całkiem blisko siebie. Pierwszym z nich jest baszta Montalemberta w Koźlu. Jej istnienie jest powiązane z istnieniem twierdzy Koźle. Twierdza Koźle, oryginalnie Festum Kozel, została założona przez Austriaków w 1739 roku. Jednakże planowych prac nigdy nie ukończono, zbudowano tylko umocnienia ziemne wokół miasta w kształcie ośmioramiennej gwiazdy. 2 lata później, w 1741, Koźle zostało zajęte przez wojska pruskie. Nowi gospodarze postanowili wybudować twierdzę kozielską według własnych planów. Decyzja o budowie zapadła w 1743 roku. W mieście powstał garnizon wojskowy, a fortyfikacje austriackie wyburzono. Rozpoczęła się budowa nowej struktury na kształcie 5-ramiennej gwiazdy. Twierdza została zlikwidowana w 1873 roku, jednak do dzisiaj zachowały się pewne jej elementy, np. nasza dzisiejsza bohaterka. Tak zwany Fort Fryderyka Wilhelma lub Fort Rondel budowano w latach 1805 aż do 1829. Jak wspomniałam, obiekt nosi także nazwę Baszta Montalemberta. Nawiązując do nazwiska markiza Montalemberta, twórcy systemu fortyfikacji poligonalnej, który głosił, że wzrost doniosłości artylerii wymaga wyjścia naprzód z własnymi działami, aby zapobiec ostrzałowi rdzenia twierdzy przez przeciwnika. Baszta stanowiła jeden z najdalej wysuniętych punktów twierdzy Koźle, zgodnie z tezami postawionymi przez markiza, wchodząc w skład prawobrzeżnych umocnień nad rzeką Odrą. Jednocześnie jest to jedna z najpóźniej wybudowanych struktur wchodzących w skład twierdzy. Do tego należy wspomnieć, że jej budowa zdawała się nie mieć końca z uwagi na trwające działania wojenne. Na początku XX wieku wieża została przekształcona w browar, jednak jego funkcjonowanie nie trwało zbyt długo. W 1945 w obiekcie wybuchł pożar, wskutek którego zaniechano jego dalszej eksploatacji. Budynek baszty jest 4-piętrową murowaną budowlą z cegły na rzucie koła, wewnątrz którego znajduje się otwarty kolisty dziedziniec. Zewnętrzny obwód wynosi 33,9 metra, a wewnętrzny 15,6 metra. Do obwodu murów przylegały oryginalnie 2 okrągłe klatki schodowe oraz 2 parterowe schrony. Dzisiaj baszta popada w coraz większą ruinę. Brakuje ścian działowych i stropów. Wydaje się, że głównym problemem jest brak pomysłu, ale też funduszy. Przenieśmy się teraz kawałek dalej, do Koźla portu, zwanego oryginalnie Kozel-Oderhafen. Do 1975 roku port stanowił odrębne osiedle. Dzisiaj, choć otoczenie pozostaje oczywiście zamieszkane, port już dawno nie spełnia swojej roli, a jego pozostałości popadają w coraz większą ruinę. Budowa portu jest ściśle związana z dynamicznym rozwojem infrastruktury kanału Kłodnickiego, którego budowa miała miejsce w latach 1782–1821. Kanał był istotną arterią miasta. Rocznie kursowało po nim ponad 1000 statków, głównie towarowych. Towar przewożono z Gliwic do manufaktury w Sławęcicach, jak i do składnicy towarów żelaznych u ujścia kanału Kłodnickiego do rzeki Odry. W 1861 została wybudowana bocznica kolejowa z Kędzierzyna do przystani przy kanale Kłodnickim. Sam port wybudowano w latach 1891–1908. Stanowił największy port rzeczny na Odrze i drugi pod względem przeładunków w Europie. Dziennie obsługiwał 40 barek. W początkowej fazie działania w porcie przeładowywano 4 miliony ton towarów rocznie, zaś w latach 80. XX wieku 1 000 000 ton. Wśród transportowanych towarów dominowały węgiel i ruda przewożona kanałem Kłodnickim ze wschodnich terenów Górnego Śląska.
Surowce były dalej transportowane rzeką Odrą aż do portów w środkowych i północnych Niemczech. Zespół portowy obejmował 3 baseny z zachowanymi do dziś wywrotnicami wagonowymi oraz wieżę wodociągową. Przy porcie funkcjonowała także fabryka papieru i celulozy. W czasach rządów NSDAP w ramach walki z bezrobociem rozpoczęła się budowa kanału Gliwickiego w latach 1934-1938, dzięki czemu połączono Gliwice z Koźlem portem. Oddaniu kanału Gliwickiego do eksploatacji 8 grudnia 1939 roku przyglądał się osobiście jeden z najbliższych współpracowników Adolfa Hitlera, Rudolf Hess. 31 stycznia 1945 roku port został przejęty przez Armię Czerwoną. Jego zamknięcie miało jednak miejsce znacznie później, w latach 80. XX wieku i od tamtej pory całość popada w zapomnienie. Mimo wszystko idea Odry jako rzeki transportowej nie odeszła całkiem do lamusa. Znalazł się nawet inwestor, Kędzierzyn-Koźle Terminale, pragnący przywrócić port do dawnej świetności. Niestety nie może być za dobrze. Kłopot stanowi brak porozumienia z koleją. Według informacji dostępnych na portalu rynekinfrastruktury.pl chcące zainwestować 300 milionów złotych przedsiębiorstwo od 2018 roku próbuje porozumieć się z PKP SA, która jednak odmawia podłączenia portu do linii kolejowej.